Kai to ni hao
sokat botongo borok ni tong thai tongo borok ni sokat botongo buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono rna buino rma tongke kai tor bonono rna buino rma tongke kai tor bonono rna buino subama tongke kai tor bonono subana ni ci dokon sama kaini no cinta tong no sani sini mung bijar na bagai joraya pernah Kamu di mana? Belok main nomai kah? Hah? Tini sini orang aja yang orang kelas yang ini orang cantik kesan kanan bagai awal bagai sini orang kamu jadi wajib kan? Sini yang orang kelas presiden sini sar yang sangat Sobir Kumar Deporma presiden yang orang kelas ni orang bagai orang di kesan tubuh mereka gakai orang kisisa kamu dari sanmani kenal orang awas sano sari san orang kisisa kakak punya pernah naik orang tapi tetap sebenarnya Susah hai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawa boro haban taman gela susah hai hanai ham yani ago sunai ro kai to ni hawa boro haban taman gela borok ni man thai kerui kha borok ni sokat bokerui kha borok ni man thai kerui kha borok ni sokat bokerui kha buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono
borokni tong thai tango borokni sokat botongo buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khairok ma tongke kai tor bonono khairok na buino ruma tongke kai tor bonono runa buino ruma tongke kai tor bonono runa buino ruma tongke kai tor bonono runa buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khairok ma tongke kai tor bonono khairok na buino ruma tongke kai tor bonono runa Jisu sawhai hanai hamyani ago sunai ro kai toni hawa boro habanta manggala Jisu sawhai hanai
Jisu sawahai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo Jisu sawahai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tongo borok ni tong thai tongo borok ni sokat botongo borok ni tong thai tongo borok ni sokat botongo buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono rna buino rma tongke kai tor bonono rna buino rma tongke kai tor bonono rna buino subama tongke kai tor bonono subana buino hamzak ma tongke kai tor bonono hamzak na buino khai rok ma tongke kai tor bonono khai rok na buino rma tongke kai tor bonono rna
kai tor bonono hamjakna buino khairok ma tongkhe kai tor bonono khairok na buino rma tongkhe kai tor bonono Jesus sawahai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tong Jesus sawahai hanai kaham niago sunai ro kai to ni hawa boro ni banta tong borok ni tong thai tong borok ni sokat botong borok ni tong thai tong borok ni sokat botong buino subama tongkhe kai tor bonono subana buino hamjak ma tongkhe kai tor bonono hamjakna buino khairok ma tongkhe kai tor bonono khairokna buino rma tongkhe kai tor bonono rna buino rma tongkhe kai tor bonono rna buino rma
जिसु सहाय होनाय हामयानि आगो सुनाय र कायतोनि हावा बर हाबान्त मानगोला जिसु सहाय होनाय हामयानि आगो सुनाय र कायतोनि हावा बर हाबान्त मानगोला बरकनि मानथाय गोरैखा बरकनि सकात बगोरैखा बरकनि मानथाय गोरैखा बरकनि सकात बगोरैखा बुइनो सुबामा तंखे कायतर बनन सुबाना बुइनो हामजाकमा तंखे कायतर बनन हामजाकना बुइनो खायरकमा तंखे कायतर बनन खायरकना बैनरमा तंखे कायतर बनन रना जिसु सहाय होनाय गाहामनि आगो सुनाय र कायतोनि हावा बर निबान्ता तङ जिसु सहाय होनाय गाहामनि आगो Meron na kamay ini media saya baru tak tahu ni orang awak belai lagi tunggu ke amun saya sini yang benar singai sini orang benar sar sini yang benar presiden sar ini hak warkai buat ini boys hostel dan hostel di bawah hostel lewat jeng sar ni di Mumbai thang itu di kita ke Khanika dan jermo coklat jam bakal ada namanya kau orang sari itu hanya generasi nomor dan kau kerja kita kita orang tahu ni radang nak ni unyung makan apa pun kurang mau hanya orang mau di kesang kari boy kalau jumpa orang tu itu mau ketal jaga orang sana ni tiap school ketal hostel orang sana ni cuma tu itu mau terus kan terus apa ya 칸다 카르마도 아부터 박사스를 생각했어요. 그것만 팬들만 이러고 대다가서 뭐 앞으로 약간 시간 더 받으면 앞으로 보다 더 받으면 이 어머터 진이 맞춘 동. 다음에 그말에 저는 이또 뭐 차이만 나보는 줄 알아고 진이 시클라 이제 동물이 요때 내가 하냐 많이 배우다고 했다가 어머는 저 이니시니요 그 가장 가지만 특히 지금 어머는 패션 메시지 남은 제 하냐 많이는 약간지 di kesang nanti hormon nanti ini siapa menang healthy toneli fitness kaham toneli dah hanya malino ya kari pagi ini sih mau menang orang kayak messi dari itu musik lah